Tulong individual ang naaresto kasunod kan pigkasang bypass operation sa Purok 6, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, alas 3 ng hapon kasuudma. Binisto ni Investigation Agent Trino Webrigel ang Provincial Officer kan Philippine Drug Enforcement Agency Albay ang mga sospek na sarong 44 anyos na laborer residente kan nasabing lugar. Sarupang 23 anyos na laborer residente kan Barangay San Roque, Legazpi City, asin ang sarong 30 anyos na freelance graphic designer na residente man kan Barangay Gugun. Pigkukonsiderar man bilang high-value target ang mga suspetsado na dain naman naku ang magdulag pa sa operatiba. Aktuhan ta sinda according duman sa sakuyang undercover agent itong sa tuyang pusher buyer, the rescue officer, during kang pagbakal niya na hiling niya mismo na nagagamit kasi duman ang modus duman pwede ka duman magbakal and duman mo nagamiton, pwede ka man magbakal na gagamiton mo sa luwas. So sinabayta na po ining duwang akusado na yaon man duman sa pinangyarihan. Unsing pedaso din heat cell transparent plastic sa shinin shabu na may gabat na pakomas o minus 13 gramo asin may street value na 71,500 pesos at na-recover kan operatiba. Nakuaman sa operasyon ang sarong bukas ng transparent plastic sachet na may laog nin pigtutubo din na shabu, 5 aluminum foil na may rugdug pa nin shabu asin iba pang drug paraphernalia. Napag-araman man nasaro sa mga sospek na atubang sa kasong panlulugos. Wala ako na impact ini kasi personally nagatubod ako na kung ining mga drug din ma-neutralize tagabos digi sa probinsya ning Albay, so wala nang magagamitan. Kung wala na pong magpapagamit or nagagamitan na lugar, malabang ining mga paragamit dahil na magamit, and ining mga paratinda ki shabu, wala nang matitindahan. So baka yun na ini ang susi na mabawasan or totally ma-eradicate ang illegal drugs digi sa probinsya ng Albay. Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad ang mga sospek na nahampang sa kasong pagbalgar sa Section 5, 6, 7, 11, 12 asin 15 kan Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baratang tatak Bicol, Richin Boy.